CCN channel in kan in don ṭhan hna. 2023 hniang ni 17 thawng chimnak kan ngei lai. Thantlang khuapi ni 37 chung kahdohnak ah sac ralkap 15 an thi timi thawng telh in thawngpang dangdang chimnak kan ngei lai. Like le subscribe tuahpiak ding in kan in sawm hna. CDF Thantlang CNA le CDF Zophei nih Thantlang khuachung sac ralkap hmunhma laknak hmun cu 2023 Chiapa ni 11 zan suimilam 11 in Tilim Operation 2 min in kahdohnak thawk a si i nihin ahcun ni 37 a tling cang tiah CDF Thantlang nih cathanh a chuah. Sac ralkap thazaang 160 hrawng nih umhmun an khuarnak Khalai-ah Hnitchauh ku sakhan cu hniang ni 14 zinglei suimilam 5 ah kah hramthawk a si. Sac ralkap sakhan ṭhen a simi Haukabung sakhan pakhat cu zinglei suimilam 5 le cheu ah an lak khawh. Kahdohnak hi zinglei suimilam 10 hrawng tiang a rau. Thantlang sakhan kahdoh lio ahhin a dang sac ralkap nih hmunhma an laknak Thantlang le Hakha kar Awṭu tlangthluan, TBC le TABC zongah kahdohnak a um i a fak ngaingai. Ni 37 chung kahdohnak ah sac ralkap 15 an thi, 30 leng hliam an tuar, a nung in pahnih tlaih an si. Cun meithal zun hnih, RPG pahnih, ziankuan le bom hna zong lak a si. Kahdohnak ah CDF Thantlang in ralkap pakhat, CDF Zophei in ralkap pathum nih miphun le ram caah an nunnak an pek. Ralhrang nih sualnak ngei lo mipi umnak Khuafo khua, Haukabung sakhan le a dangdang hmunhma ah nuhrin covo buar in raltuknak vanlawng in bomb a thlak caah biakinn pakhat telh in inn pariat an rawk. Sac ralkap nih raltuknak vanlawng in atu le tu kahdohnak a tuah caah le ralkap thazaang an chap chin caah kahdohnak a fak kho. Tualchung mipi umkal i ralring hna usih tiah CDF Thantlang nih an langhter. Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng thlanglei Tasi khua kahdohnak ah sac ralkap nih an kahmi hriamngan kuan chungah chemical sivai aa tel. Tualchung minung 20 sivai an i dawp caah thlopbul lio an si tiah Mobile Medical Team West Division phu in Sayamah Radiom nih a chim. Hi hriamngan cu sac ralkap a hmiohṭet nih an kahmi a si i a kehkuai ahhin a nak in a thurmi khu pipi an chuak. A rim hi a nam ngai. A rim aa dawp sualmi hna hi an or a thak bantukin an um. An tak a lin, an thi a ṭum, an tha a dih, an thaw a phih hna. Chikkhat mah hngal loin an um hna tiah a chim. Hniang ni 15 ni thawk in Tasi khua lei ah sac nih ralkap thazaang tam taktak in rallam an sial caah tualchung hriamtlai phu PDF he kaphnih kahdohnak a chuak. Sac nih anmah lei rallam cu jet fighter in bomb a thlak sual hna i a thi le hliamtuar an tam tiah theih a si. Kahdohnak ah an hmanmi hriamngan hi zei bantuk a si timi theih an i zuam liopi zong a si. Hriamngan an kahmi chung in hin pali a puak. Nizan hniang ni 16 zongah Mi-35 vanlawng nih a kah hna. Sac ralkap hi Tasi khua ah an um lio a si i inn cheukhat zong mei an khangh hna tiah theih a si. Shan State Progress Party, Shan State Army, SSPP, SSA dirhnak kum 52 tlin ni cu sunglawi taktak in nizan hniang ni 16 ni ah an tuah. SSPP SSA dirhnak kum 52 tlin puai cu SSPP headquarter a umnak Wanhai Ceti peng, Khungpan pengkomh Ciohṭan kun ah an tuah i SSPP Nayaka a simi Sissethin Bahu Committee chungtel hna, battalion kip in ṭuanvo ngeitu hna, siangngakchia, nu ralkap phu le mipi 2000 leng an kai tiah theih a si. Shweku in Bamaw ah a rak kaimi sac ralkap timbaw cu KIA le PDF nih Ayawati tiva chungah nizan hniang ni 16 zinglei suimilam 9 in 11 le cheu tiang an kah tiah kan theih. Sac ralkap timbaw pakua cu Bamaw lei ah ralkap thazaang chap ding in an kai i KIA le PDF nih Ayawati tiva chungah an kahdoh hna hi a si. Timbaw pakua cu KIA le PDF nih vanzuang hmur an tinak Ayawati tiva kam ah an kah hna. Tayakhuem mah hriamngan zong in an kah hna. Timbaw pakhat cu hriamngan kuan pahnih nih a khen. Timbaw chung a ummi ralkap a thi le hliamtuar an um. Timbaw chung um ralkap lei nih KIA le PDF lei cu kah hmanh an kap kho hna lo. A rawkral cu a um nain tichung ahcun a pil lo tiah mithmutu pakhat nih a chim. Mah timbaw hna cu jet fighter pakhat nih a zulh hna i a kilven hna. KIA le PDF ralkap hna cu jet fighter nih bomb a thlak hna. Hi timbaw pakua hi a luancia Chiapa ni 26 ah Mandalay in Bamaw ah ralkap thazaang chap ding in aa thawhmi an si. AOD tiva chungah KIA le PDF nih pehzulh in an kah lengmang hna caah Bamaw phan kho loin lampi ah an tan hi a si tiah theih a si. Thailand ram Kanchanaburi pengkomh ah thingphor mawṭaw pakhat cu Myanmar rammi nih an i citmi mawṭaw pakhat nih a hnulei in a pah caah nu pakhat a nunnak a liam i panga nih hliam an tuar tiah kan theih. Hi thil a can hi nizan hniang ni 16 zinglei suimilam 5 le minute 20 tluk ah a si i mawṭaw mawng zong hi Myanmar rammi a si. Rang tuk in mawṭaw a mawngh caah a hmai a kalmi thingphur mawṭaw a pah sualnak hi a si. Mawṭaw aa citmi chungin nu pakhat a nunnak a liam i nunnak a liammi nu nih aa pommi thlaruk bawhte zong mah hngal loin a um. Cun a dang minung pali zong nih hliam an tuar ve. Mawṭaw aa citmi Myanmar rammi hna hi phungning tein Thailand ram ah rian a ṭuantu an si hna. Mi bawmchantu phu hna nih nunnak a liammi le hliamtuarmi hna cu sizung ah an kalpi hna tiah theih a si. CCN zohtu le ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Thaizan ah kan i tong ṭhan te hna lai.